Oke, selamat pagi kelas. Selamat pagi, Sir. Oke, sebelum kita melakukan kelas, Cikgu mau tunjukkan kamu gambar ini lah. Apa ini? Nutrition facts. Oke, nutrition fact kan. Pernahkah kamu nampak nih? Di mana kamu Pernah. nampak? Di plastik makanan. Plastik makanan. Apa-apa bahan makanan kamu nampak nih kan? Ya. Oke. Cikgu ada bawa beberapa sampel makanan lah. Coba kamu periksa nutrition value. Apa yang ada sana? Kalau cikgu nampak di sini kan, di gambar ada karbohidrat. Kalau tempat kamu makanan ada apa? Protein. Ada protein lagi, ada sugar, lepas itu energi, ada fat kan. Ya. Lepas itu dia ada cakap sana berapa kalori, ada vitamin lagi kan. Ya. Ada yang macam oat nih kan, dia ada banyak vitamin kan. Oke, jadi kenapa cikgu tunjuk nih? Sebab pembelajaran kita, topik pembelajaran kita pada hari ini adalah tentang pencernaan makanan. Nih, pencernaan makanan. Oke, kamu boleh tengok di model lah. Pencernaan makanan. Tolong pilih. Oke, jadi objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah cikgu mau kamu boleh menguraikan urutan aliran pencernaan makanan daripada mulut sampailah ke dubur. Oke, lepas itu cikgu mau kamu tahu apa hasil pencernaan makanan, apa yang terhasil pencernaan makanan lah, dan enzim-enzim yang terlibat. Apa enzim yang buat sama kita punya makanan. Oke. Untuk itu kita mulai dari pencernaan berlaku di mulut. Oke, di mulut ini berlaku pencernaan secara fisikal, di mana gigi membantu menghancurkan makanan di mulut kita. Dibantu lagi dengan lidah dan air liur. Oke, air liur kita ini mengandungi enzim amylase. Disinilah first makanan dicernakan, yaitu karbohidrat dalam menjadi kanji ditukar menjadi maltosa. Oke, makanan yang sudah kita hancurkan di mulut, dia akan masuk di saluran sempit yang dinamakan sebagai esofagus kan. Esofagus, jadi makanan dia dalam bentuk bulat. Proses untuk makanan itu dari mulut melalui esofagus sampai ke perut dinamakan sebagai proses peristalsis. Yang makanan itu dipanggil sebagai bolus. Oke, apabila sampai di perut akan berlaku pencernaan secara kimia, di mana ada protein, di mana protein akan dipecahkan menjadi polipeptida oleh enzim protease. Oke, protein ini dia besar. Lepas itu bila enzim protease ini bertindak, dia akan menjadi kecil, yaitu polipeptida. Dan cikgu mau tanya, di perut kita ada satu asid. Siapa tahu asid apa? Asid hidroklorik. Oke, asid hidroklorik ini apa fungsi dia? Mengaktifkan protease dan membunuh bakteri. Ya, simbolnya ini HCl. Ini hidroklorik ini dia bunuh kuman-kuman ataupun bakteria dalam makanan kita, dan juga diaktifkan protease untuk menumbuhkan protein polipeptida. Oke, seterusnya makanan yang tidak dicernakan akan melalui usus kecil. Sebelum dia pergi usus kecil, dia akan melalui bahagian kecil usus kecil. Bahagian pertama yang dinamakan sebagai duodenum. Oke, apa berlaku di duodenum? Apa yang berlaku? Oke, contohnya di pundi hempedu. Pundi hempedu dia merembeskan jus hempedu. Fungsi jus hempedu ini dia mengemulsikan lemak menjadi titisan kecil. Oke, apa fungsi pankreas? Ini pankreas, dia macam bentuk sayur. Pankreas ini dia merembeskan jus pankreas. Dia ada 3 enzim. Jus pankreas ini dia ada 3 enzim yang terlibat. Inilah. First, enzim apa? Amylase. Lepas itu protease. Dan lipid. Amylase ini fungsinya menukarkan kanji
menjadi Maltosa. maltosa. Protease polipeptida menjadi dipeptida. Lemak menjadi oke. Selepas itu lepas berlaku pencernaan itu dia akan melalui usus kecil. Di usus kecil berlaku lagi sekali lagi pencernaan secara kimia di mana maltosa ditukar menjadi glukosa oleh enzim maltase. Kemudian dipeptida ditukarkan menjadi asid amino oleh enzim protease. Oke. Lemak pula ditukar menjadi asid lemak dan juga glycerol oleh enzim lipase. Kemudian makanan yang tidak dicernakan itu lagi dia akan pergi ke usus besar. usus besar. Di usus besar inilah akan berlaku penyerapan makanan kita menjadi separate cair dan dia akan diseraplah dalam usus besar. Kemudian makanan yang tidak diserap itu dicernakan, dikumpul di rektum. Bila sudah penuh, dia akan dibuang melalui dubur sebagai pinjam. Oke, kamu paham? Paham. Oke, sekarang Cibo akan membagi kamu label ya, Ya. dan masing-masing jawab ini soalan. Kamu jawab ini soalan. Untuk menguji kamu punya kepahaman. Cibo bagi kamu 2 menit lah. 2 menit untuk jawab. Lepas itu kita akan bincang jawabannya. Duodenum, usus kecil, usus besar, duodenum, And then Ini kamu tambahkan ini lagi. rectum, finally dubur. finally dubur. Ya. Kemudian berdatangan. Coba kamu jawab. And then Tukarkan kanji, ke maltosa, protein, Oke, terus tulis. and then body peptida, lipase, lemak, Oke, kamu ada 1 menit lagi. ataupun glycerol. Kamu ada 10 menit. Belum duduk sini. karbohidrat. Ini adalah duodenum. Duodenum apa hasilnya? Ini apa? L ini adalah apa ini? Bagian pertama usus kecil adalah duodenum. Apa duodenum punya apa? Dia bilang hasil akhir. Hasil akhir. Oke, kamu punya label sudah siap. Oke, sekarang kita akan discuss jawaban. Syekha. Oke, coba kamu berdiri, kamu tengok. Coba kamu semua murid coba lihat dorang punya apa nih label betul pak tidak, sambil kamu lihat kamu punya peta alir.
peta alir. Oke. Sebut betul Pak tuh. Dari mana pencernaan berlaku? First, mulut berlaku pencernaan secara fisikal. Kemudian Esophagus. esophagus. Teruskan kerja. Perut. Oke. Duodenum. Oke. Usus kecil. Oke. Usus besar. Oke. Rectum. Gugur. Oke, betul. Betulkah kamu yang peta alir? Betul. Oke. Sekarang apakah 3 enzim yang terlibat dalam pencernaan? Amylase. Oke. Protease. Oke. Lipase. Oke. Apa fungsi lipase? Lipase Lemak menukarkan lemak kepada asid lemak ataupun gliserol Bukan ataupun dan. dan gliserol. Dan glycerol. Oke, amylase. Apa fungsi amylase? Menukarkan kanji ke maltosa. Oke, kamu sudah jawab ini kan? Apakah K? Kundi hempati. Oke, betul. Oke, boleh duduk. Sekarang kamu paham sudah kan? Cikgu Timo kamu dapat jawab dengan baiklah. Macam mana kamu tahu apa aliran makanan kan? Oke, gimana kan kita punya masa nih semakin suntuk dan di pengakhir sudah. Jadi sebelum kita akhir kelas, Cikgu mau dengar kamu punya refleksi lah. Apa yang kamu sudah belajar pada hari ini? Oke, Syuhada, apa yang kau belajar hari ini? Yang saya baca ini adalah struktur sistem pencernaan manusia. Oke. Bermulanya dari mulut dan hingga ke dubur. Dan juga saya pelajari pencernaan ada 2, yaitu dari segi fisikal dan juga kimia. Oke. Fisikal di mana berlaku? Di perut kah? Fisikal mulai dari mulut Oke. dan juga esophagus. Fisikal bermula di mulut sahaja. Mulut saja. Esophagus itu kan dia di dalam. Sebab mulut, kenapa kita panggil fisikal? Sebab ada gigi menghancurkan makanan. Menghancurkan Itulah makanan. fisikal. Kimia berlaku di mana? Perut, Perut lagi. esophagus, perut, duodenum, usus kecil, usus besar, dan rectum, dan juga hingga akhirnya dubur dan menukarkannya hingga ke tinja. Oke. Apa yang berlaku di duodenum? Yang ini. Apa berlaku? Enzim amilase menukarkan apa? Kanji ke maltosa, Oke. Protease pula menukarkan polipeptida hingga ke dipeptida, lipase pula menukarkan lemak kepada asid lemak dan gliserol. Oke, terima kasih. Jadi kamu sudah paham apa itu pencernaan makanan kan? Ya. Dia berlaku 2. Satu fisikal, satu secara kimia. Lepas itu kamu juga sudah tahu apakah hasil-hasil pencernaan yang berlaku secara kimia kan? Di mana berlaku pencernaan dari mulut apa yang terjadi, lepas itu di perut apa yang berlaku, kemudian di duodenum apa yang apa pencernaan yang berlaku lah kan. Oke, Cikgu ada bagi kamu tugasan lah untuk kamu siapkan di rumah sebagai latihan pengukuhan. Nanti kamu akan bawa tugasan ini balik ke rumah dan kamu buat di rumah lah. Ya. Oke, kelas topik yang seterusnya kita akan sambung pada next kelas lah. Oke, itu saja. Terima kasih kelas. Terima kasih, Sir.